Leqdic usezdeg n temdint n Tizi Uzzu ad yettkemmil alamma yuɣal-d wudem zeddigen i temdint-agi. D ayen i d-iwekked win isetkelfen s sserbis usiweḍ neɣ chargé de communication n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Ɛzeb Sliman. D ayen i d-yenna mbeɛd sin wussan n tiwizi iwumi d-yeɣra lwali n Tizi Uzzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, ideg i d-kkant tnemhalin yemxalafen n lwilaya s ixeddamen-nsent d yimḍebbren-nsent akk d tkebbaniyin, gar-asent tid privé, akken d-kkant tdukliwin n kra n leḥwari akk d tid i d-yusan i tamiwin nniḍen n lwilaya. Wizi-agi i d-yellan iḍelli d wass-a ɣef twennaḍt di temdint n Tizi Uzzu, tekka-d si lmubadara n Mass Lwali n lwilaya n Tizi Uzzu, Ɛebdelqader Buɛezɣi, u tawizi-agi, le bilan-is yekkes-d iḍelli kan weḥd-s 1500 les tonnes iḍumman, wass-agi 500 les tonnes iḍumman. Ini nezmer ad d-nini belli tiwizi-agi ad d-tili mkul ma ilaq ad d-tili twizi-agi, mkul ma nwala belli iḍumman llan s waṭas di temdint n Tizi Uzzu, mkul ma ad nwali belli ilaq ad tettwaxdem twizi-agi, nekni ad nili deffir usezdeg twennaḍt deg wayen yeɛnan yakk izenqan n lbaladiya n Tizi Uzzu. Deg wayen yeɛnan asexlaq n tkebbanit Lipik ara ixedmen iḍumman neɣ ara yessizedgen tamdint n Tizi Uzzu, nezmer ad d-nini belli lecɣal ad ddun akken iwata. Deg wussan ara d-iteddun ad yili usbeddi n tkebbanit-agi. Nezmer ad d-nini imezdaɣ n Tizi Uzzu s umata, ilaq awad nitni ad d-fken afud deg usizdeg n twennaḍt di tɣiwant n Tizi Uzzu, deg usizdeg izenqan-nsen, deg usizdeg les artères principales, axaṭer ma nessizdeg tawennaḍt neɣ ma nessizdeg taɣiwant n Tizi Uzzu, d lmuḥiṭ deg wayeg nettɛici i nessazdeg. Kra n yimḍebbren nniḍen i d-nemlal, nesteqsa-ten-id, u nnan-d merra s kra n lɣiḍ, lqella imezdaɣ i d-yeffɣen i leḥwari akken ad d-ikkin i tiwizi-agi lweqt ideg i ten-teɛna. Ur d-iban ara d acu d ssebba i yeǧǧan ur d-ffiɣen ara aṭas imezdaɣ ar tiwizi-agi, ɣef kra qqaren belli d lqella usefhem neɣ le manque de sensibilisation i d-yewwin aya. Qahwa dakini. Tekkim di twizi-agi neɣ xaṭi? Bien sûr. Argaz lɛali, à chaque fois nettɛawan, nettnitwayi, l'entretien chaque vendredi, nettemɛawan dagi irkelli. Illa le comité de la cité-agi, n Sibarek Rebbi. Nettcebbiḥ lḥal. Tazmert-nneɣ, en même temps, j'aimerais bien les comités de quartier ad ffɣen yid-neɣ, ɛawnen, ad tmuqel taswiɛt, ad fehmeɣ kan. Est-ce que teɣram-asen? Est-ce que teɣram-asen, neɣ? Aucune idée, ur ẓriɣ ara. Bien sûr, la volonté, ma d-yebdu yiwen ad yexdem yiwen, normalement, ad ten-iɣaḍ lḥal wiyaḍ, ils vont essayer de... Mais aql-ik weḥd-k dakini, ayen akka. Maɛlic, j'étais toujours seul daki, mais après, ruḥen. Bon, ssana-agi d ageffur, on n'a pas programmé. Sinon, on a fait des programmes, on a programmé. Txedmem déjà akka. On a programmé, tzemreḍ ad twaliḍ le planning, nexdem kullec. D acu ara tiniḍ i wiyiḍ akka i ɣ-d-yettwalin? Le quartier, normalement, il y a une bonne volonté. Lɣaci bɣan, s idrimen-nsen, s lǧehd-nsen, ils veulent changer les choses parce que on est en train de souffrir. D'ailleurs, nekkni, nous avons procédé ussan-agi. Amek tettwalim, lukan sɛiɣ kra, nexdem déjà les vidéos avant l'opération de nettoyage. Nezmer ad t-id-nefk à tout moment et vous allez voir la différence entre ayen yellan tura u ayen yellan avant. Iḍelli nhar kamel, ass-agi aql-aɣ toujours le même, toujours le même, la qualité-agi n lbirra. Acḥal ikumyan i tewwim iḍelli? Iḍelli newwi waḥed, dina waḥed xemsa neɣ setta, dagi ikumya-agi Lhunda-agi, anef-as acḥal wwin wiyaḍ. Lhunda-agi déjà yewwi waḥed rebɛa neɣ xemsa. I wass-agi? Ṣṣbeḥ-agi yewwi waḥed tlata. Hada. D acu kan, tiwizi-agi tessaweḍ ad terfed lewsex i kra imekwan anda qqimen d iseggasen. S usezdeg n waṭas imekwan-agi i d-yellan, tuɣal-d ccbaḥa ɣur-sen. Ageffur i d-itebɛen d ayen imahat ara yessirden ayen d-yegran, u d lfal lɛali ar wayen d-iteddun. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.